Tom yuav tso tus kauv no sawv dhia ntag na, zaum no na. Tab tom yuav tso kauv dhia ntag. Sawv ntag. Sawv tsis tau sub es. Xav tom kauv na. Xav tom kauv, koj txhob ntshai peb thiab mus zoo na yog na. Seej, lawv yug lawv cov lawv tso rau tsav tas li no. Ua cas tas hawm ya. Muab rub los pem no. Rub los pem kev no. Yog no mas nws yeej xav da dej huv. Muab khi yav hlua no rau, tso dhia nws luag nws yav pas ntawd dhia. Maj mam ho, npawg kauv. Zoo nkauj tas tas na, tus kauv na, no na. Hais tias nqhis dej heev sub lawm. Keej tshaj. Cas tab tsam ntag. Seej heev lawm zaum no, los yog nws ces txhav tas no. Yaim nplaig, seej tshaj theeb caij li os no. Hab tsis mus, tes taw txhav tas ho. Zoo nkaus twb tsis paub mus kev es no. Lawv qeej tuaj. Tom nplaig xwb theeb caij li na.